皆様、東京からの空の旅、お疲れ様でございました。ただいま福岡空港に着陸いたしました。この飛行機は到着口南8番ゲートに到着いたします。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用のサインが消えるまで、シートベルトはそのままお締めください。上の棚をお分けになる際には、手荷物が滑り出ることがございますので、十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。また、お降りの際は、携帯電話などのお忘れ物をなさいませんよう、お座席周りをよくお確かめください。機内でのスムーズなご搭乗と確実なお手荷物収納のため、次回ご搭乗の際にもお手荷物の貨物室へのお預けにご協力いただきますようお願いいたします。また後期の際は、ファーストクラス前方のお客様より順番にご案内いたします。皆様のご理解、ご協力をお願いいたします。今日もワンワールドアライアンスメンバー、日本航空にご搭乗くださいまして、誠にありがとうございました。皆様にまた JAL の翼でお目にかかれますことを乗務一同心よりお待ち申し上げております。どうぞ良い週末をお過ごしください。Welcome to KYUSHU everyone. We have just landed at Fukuoka Airport. We'll arrive at the gate number 8 of South Exit. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care when you open the overhead compartments and items may slip out. You may now use all electronic devices. Please check to make sure you leave nothing behind, especially cell phones and electronic devices. Thank you for flying with Japan Airlines, a member of the World Alliance. We're looking forward to seeing you on board again. Thank you and have a nice weekend.